Inebgi-nneɣ ass-agi d Mass Yabadin Rabaḥ, i d-yusan si tɣiwant n At Ubuwaddu. Yella kan d aselmad dinna, meqbel ad yuɣal d aselmad deg At Wasif, u meqbel ad yili d anemhal deg yiwen uɣerbaz di Lmeɛtqa. Yabadin Rabaḥ yettwassen aṭas deg yidles, imi ixdem isura, ixdem ticeqqufin umezgun, u yecna daɣen. Tura a Mass Rabaḥ Yabadin, ma ulac uɣilif, ad ɣ-d-teḥkuḍ akka abruy kan, abruy, s tewzel n wawal, ayen i txedmeḍ deg isura neɣ deg umezgun. Ad nebdu seg umezgun. Nekkini, am les jeunes akk n Leqbayel, am yilemẓiyen akk n Leqbayel, tzemreḍ ad d-tiniḍ la génération-nni-nneɣ di teswiɛt-nni, ulac win ur nettuc ara akka la musique, ar ccna, ar théâtre. Donc di teswiɛt-nni i nebda ccna, u nebda amezgun. Amezgun, nekmaṣa-t, nekkini, avec quelques amis, Harun Ḥusin, Buɛziz Ḥmed, Sḥad Ɛli, Muḥend Zinat irkelli, Idir Ḥusin, ttreɣ akk fell-asen syagi. Nxelq-d une troupe, nsemma-yas le TAAB, le Théâtre Amateur d'Aït Bouadou. Nexdem yis, nexdem snat tceqqufin d aygura Lḥusin, yiwet isemma-yas Le Dialogue de Sourds, tayeḍnin Mezɣenna. Donc avec deux pièces-nni nsiya, nexdem ayen mu nezmer, nexdem une tournée di la région, nɛedda di teswiɛt-nni beaucoup plus di les maisons de jeunes, di les cités universitaires, hadaya. Syenna, nekk uɣaleɣ, comme lliɣ éducateur, qali imir nesɣaray deg At Buwaddu. Après, donc, uɣaleɣ ruḥeɣ s At Wasif. Mi wwḍeɣ ɣer dinna daɣen, j'ai essayé de monter une pièce nekk akked warrac n dinna n At Wasif, akked Yidir Ayt Mɛemmer, akked Qaraɛ Belqasem, lḥaṣula, Ɛmer, Meẓyan Waɛli, Benṭaleb Karim, irkul ttreɣ fell-asen syagi. On a fait daɣen une tournée s la pièce-nni umi nsemma Agdud gar iberdan. Tinna, c'est une pièce donc qui, juste après le multipartisme, donc i yettmeslayen ɣef lecɣal-nni. Syenna, ad naweḍ à la pièce i nexdem akked-k, Le Rebelle. Donc Le Rebelle, c'est une pièce, teɣli-d swaswa kan juste après la mort le Rebelle, Lwennas Meɛtub, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Donc c'est une pièce qui a drainé beaucoup de spectateurs. D'ailleurs, nexdem les deux salles-agi di teswiɛt-nni, le théâtre régional akked la salle-agi, la maison de la culture, la grande salle, elles étaient archi combles. Akka, parce que akka, les spectateurs, Leqbayel ḥemmlen Le Rebelle, ruḥen-d ččuren-aneɣ-d la salle. Sinon, c'est ce qu'on appelle en français, c'est le, amek i s-qqaren akkenni, la traversée du désert. Neḥbes akka un bon bout de temps, alammi d l'année passée, almi d aseggas iɛeddan, yiwet la troupe dagi, l'association culturelle-agi n Bni Zmenzer, Lḥusin Ǧimi, ssawlen-iyi-d, ils m'ont donné un rôle dans leur pièce, toujours dɣa inspiré d'une chanson n Meɛtub Lwennas, umi semman Tisirt n Nndama. Nihni la pièce-agi semman-as Ttar. Di leɛbeɣ, donc leɛbeɣ le rôle bu l'émigré-nni, aḥerkiw-nni, twalaḍ l'histoire anda tewweḍ, armi nɣiɣ yelli, après nɣiɣ iman-iw, et cetera. Donc nexdem yis une tournée, nparticipi même au festival du théâtre amateur di Mostaganem. U syenna, aseggas-agi, on a monté une pièce ɣef Yugurten, toujours avec la même troupe, c'est Tiɣri Umezgun n Tizi Uzzu. Tagi ɣef Yugurten, ɣef l'histoire numide, ɣef l'épopée de Jugurtha. Donc, yeɛǧeb-iyi le texte i yura Muḥend Ameẓyan Burbiya, ttreɣ fell-as syagi, u la mise en scène ixdem-aneɣ-tt Docteur Lyes Arab, ɣef win i d-yettsellimeɣ syagi. On a travaillé pendant presque, qrib 4 mois. Nexdem trois neɣ quatre stages. Sina, xaṭer akka l'objectif-nneɣ, nenna-yas ma yella yessaweḍ Rebbi, ma nekfa-tt ad tt-id-nprésenti di yennayer-agi iɛeddan akka. Ɣas akken, yeɛni, on a rencontré des difficultés, mais yessaweḍ Rebbi, nprésenti-tt-id le 6 di le théâtre régional, nɛawed daɣen nprésenti-tt-id le 14 à l'occasion dɣa du festival-agi i iɛeddan akkagi. Hataya, donc, ttreɣ akk ɣef wigad akk ukud i neqdec di lthéâtre-agi, deg umezgun-agi, ama d les techniciens, ama d les scénaristes, ama d les metteurs en scène, ama d les comédiens, akken ma llan akk kul yiwen s yisem-is. Voilà, en général. Asaru ɣezzif, syenna Rabaḥ Yaɛbadan yurar deg waṭas isura, ma ulac uɣilif, a ɣ-d-tiniḍ d anwi-ten isura-agi irkelli ideg tettekkiḍ. Tura ad nuɣal s aḥric n ssinima. Ihi ssinima, asmi d-tebda ssinima-agi n teqbaylit, asaru amezwaru akk deg i participiɣ d asaru-inek a Mass Ḥemmar Meqqran, umi tsemmaḍ Une balle dans l'âme. Le film-nni, donc, d lfilm amezwaru. Ad ak-iniɣ tanemmirt-ik, tefkiḍ-iyi tagnit, j'ai participé, et d lfilm-nni i s wacu i d-baneɣ. Acuɣer lfilm-nni, l'histoire-ines tḥuza aṭas tiwaculin n Leqbayel, u ikcem à la télévision algérienne, à Berbère Télévision, yettɛeddi-d, inza sur CD, donc walan-t presque akk les Kabyles, walan-t, u teɛǧeb-iten l'histoire, yeɛǧeb-iten mliḥ. D'ailleurs, dinna i yi-d-tenna une grande actrice du cinéma kabyle, Djamila Boughanem, ttalaɣ fell-as syagi, tenna-k c'est le film qui a fait pleurer toute la Kabylie. Syenna après, nkemmel akkid-k d la pièce de théâtre-nni Le Rebelle i tessaliḍ en film. Nkemmel akkid-k, donc, nlɛeb di le film-nni Le Rebelle. U syenna après, Ḥusin Belɛǧel i yi-d-issawlen, ruḥeɣ leɛbeɣ akkid-sen di lfilm umi semman Rabios, neɣ Le Monstre de l'espace. Syenna après kemmleɣ di lfilm Dda Lbacir Bucemma i yexdem Saɛid Ɛlilac. Syenna akkin Dadda Muḥ, deg-i ṭṭfeɣ un rôle secondaire i yexdem Karim Ziani. Syenna après Nɣiɣ ur ẓriɣ, deg-i leɛbeɣ le rôle d'un chef de la police i yexdem toujours la boîte de production MJCOM. Syenna urareɣ daɣen deg yiwen un documentaire i texdem Malika Tazekrit, umi tsemma Ḥmed Welqaḍi. Syenna après, c'est un petit film, un court métrage i yexdem Nurdin Qbayli, umi isemma Regard, deg-i leɛbeɣ un rôle principal. Syenna nruḥ ar Imɣan n teẓgi i yexdem Saɛid Ɛlilac, dommage ur d-yeffiɣ ara, dinna leɛbeɣ le rôle de médecin. Syenna tkemmel donc tmacahut isura. Après, nekcem dans une nouvelle aventure, un sitcom. Un sitcom umi nsemma I neẓra mazal ad nẓer, Dda Qasi 1, Dda Qasi 2, yiwen 24 épisodes, yiwen 25 épisodes, deg nbeddel cwiya, donc c'est ɣef la comédie. C'est un sitcom comique i nexdem akkid-k. Donc, keččini dagi tleɛbeḍ-d Dda Qasi. Dagi leɛbeɣ-d Dda Qasi. Qasi d Belqasem. Hataya, d yiwen daɣen usaru iɛedda di Remḍan, yeɛǧeb mliḥ lɣaci, ayɣer, akka, d lḥaǧa yesseḍsayen, c'est de petites histoires akk iḍerrun di tmura n Leqbayel, nrennu-yas-d akk cwiya leɛqaqer akkenni, cwiya n teḍsa, cwiya, u daɣen, il y a un message derrière. Chaque épisode yesɛa un message. Syenna ruḥeɣ ɣer s asaru Tamacahut n Selyuna i yexdem Ɛaziz Cedmuni, deg-i leɛbeɣ dinna le rôle du berger du roi, d ameksa ugellid. Syenna ad d-smektiɣ kan, waqila tewwiḍ arraz ɣef le meilleur comédien. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wagi qrib i tettu. Wagi après, s lfilm-agi, nparticipi di Paris, di le festival du film amaziɣ i yetturganizi dinna Yunes Budawed, f ay ttsalaɣ d'ailleurs syagi, parce que ula netta ixeddem yiwen leqdic igerrez mliḥ mliḥ dinna. Dinna ufrareɣ-d, iwiɣ arraz le meilleur comédien. Neɣ amek ad d-tiniḍ, interprétation masculine. Syenna nruḥ ar Ixṣer-ak leḥsab, toujours avec la production n Ɛemruc, d yileɛbeɣ dinna, donc directeur de police i d-nniɣ. Syenna kemmleɣ deg yiwen n feuilleton umi semman Aɛwin i yexdem Ɛli Muzawi. Syenna après, c'est un film muet, daɣen une nouvelle expérience i yexdem winnat, Murad Buɛemran. Ttsalleɣ akk fell-asen d'ailleurs syagi irkelli. Syenna après, leɛbeɣ deg yiwen n lfilm i yexdem Lyazid Meffux, umi isemma Tisirt n Nndama. Dinna leɛbeɣ daɣen un rôle principal. Syenna nkemmel après, toujours akked Ɛaziz Celmuni, Agerruj yettwafren i nexdem akked-s. Syenna après, nexdem akkenni, aynat, une série, nsemma-yas Tifurbiyin akked Ḥsen Ayt Sayi, mais dommage ur t-nekfi ara. Nexdem huit épisodes, donc mazal i wakken ad nessiweḍ 15. Donc atan iḥbes, ur neẓri ara acuɣer. Syenna ruḥeɣ-d ar Bergaz, Bergaz 2, dinna leɛbeɣ un rôle secondaire. Ttesreɣ akk ɣef warrac-nni ukud nleɛb akk dinna. Syenna après nkemmel Azamul, lfilm i nexdem akked Ǧamal Gennif. Lfilm-agi ur d-yeffiɣ ara dagi, mais da dakinna, yettɛeddi-d di les salles de cinéma, dagi, di Fransa. Syenna, l'avant-dernier film i leɛbeɣ, d Les Souvenirs sanglants, c'est un film, un petit film, un court-métrage ɣef la révolution algérienne i yexdem Murad Buɛemran. Le dernier film, atan umayen-agi nekfa le tournage, d asaru umu nsemma Abrid usirem i yexdem Nurdin Qbayli, dɣa iḍelli i yexdem la réception de fin de tournage. Donc, ttsalleɣ akk fell-asen irkelli, u ttsalleɣ akk ɣef wid akk ukud curkeɣ akk deg isura-agi, ama d les réalisateurs, d les techniciens, d les comédiens, kul yiwen s yisem-is. Akked wid irkel, Leqbayel akk i d aɣ-iɛawnen di tudrin anga nɛedda akk nturni, ad sen-iniɣ tanemmirt fell-awen. Parce que le film, ay atmaten, ce n'est pas un travail d'une personne. C'est un projet deg ulac, yeɛni, tama ur d-nettak ara afus n lemɛawna. Et grâce à la solidarité de tout le monde, qu'on puisse monter akka un film u ad d-igri d amezruy deg yidles-nneɣ, deg umezruy-nneɣ. Ad twaliɣ aṭas n leṣnaf, les films ideg turareḍ. Les films de guerre, les films policiers, le drame, la comédie, la fiction. Ay d-tiniḍ anda tettafeḍ iman-ik, acu le genre, acu le ṣṣenf ideg tettafeḍ iman-ik? Aseqsi-agi yesɛa azal-is mliḥ. Oui, c'est vrai. Am akken ad d-tiniḍ, leɛbeɣ-d presque dans toutes les situations, mais nekkini i ttafeɣ iman-iw mliḥ, Monsieur Ḥemmar, ttafeɣ iman-iw mliḥ di la comédie. Ayɣer la comédie? Ttafeɣ une certaine liberté u i d-xeddmen ara les garde-fous. Nekkini, c'est ma nature, ma yella ay d-xedmeḍ ẓrubat, ttakiɣ d yiman-iw un peu, ttwacuddeɣ. Mais mi ara i tefkeḍ la liberté, là, je m'explose, ttafeɣ iman-iw mliḥ mliḥ. Ad nuɣal ciṭṭaḥ ar deffir, ar l'année 1985, chez les éditions Kadik, asmi tseǧǧlem tasfift-nwen tamezwarut s yisem n At Buwaddu. Awal ar ɣur-k. Winna daɣen akka, c'est une petite expérience comme tous les jeunes Kabyles akka. On était ambitieux, nettuca un peu de tout, donc nettqeṣṣir akka tagiṭart. Après, nenna-yas ad nexleq akka un groupe de musique, nekkini, Monsieur Haroun Ḥusin akked Bouaziz Sid. Nxelq-d akkenni un trio, nessufeɣ-d une cassette di les années 86. C'est un groupe, nsemma-yas le groupe Ahvouadou. Akka, necna yis cwiṭ, après nekkini uɣaleɣ beddleɣ amkan, donc ǧǧiɣ-ten. Nihni kemmlen cwiṭ ula d nihni ḥebsen. Voilà, donc c'est une petite expérience. Ur ttqeṣṣireɣ akka tagiṭart i yiman-iw, cennuɣ kan i yiman-iw, ur cennuɣ ara, ur sɛiɣ ara le public, ur sɛiɣ ara les fans. Mi ara truḥ trisiti, mi ara ddigutiɣ, ad ddmeɣ tagiṭart, ad d-awiɣ arbaɛḍ tuɣac n walbeɛḍ, Sliman Ɛazem, Lḥesnawi, Crif Xeddam, Ayt Mangellat, Zedek Mulud, Maɛtub Lwennas, voilà. Ad d-nesmekti d akken llant kra n tuɣac d kečč i tent-ixedmen, même meḥsub les paroles d kečč i tent-ixedmen. U daɣen ma d-thedreḍ ɣef les fans, ad d-nesmekti d akken Yabadin Rabaḥ yesɛa aṭas n les fans di lsinima surtout. Ad twaliɣ agiṭar atan zdat-k, ma tzemreḍ ad aɣ-d-tawiḍ xersum akka adruy seg yiwet si tuɣac-nni-nwen, si lgrup-agi-nwen, lgrup At Buwaddu. Yerbeḥ a Monsieur Ḥmar. Tura, la cassette-nni di teswiɛt-nni nexdem-itt s igiṭaren modernes. Tura, snitra-agi terrigli cwiya classique, ansi ad d-nawi ciṭ n webruy kan, un petit souvenir d aya.